kafam kopuyor ağrıdan ya Rabbim. Komşu diye Arife gününden geldiler. Akşama kadar gitmediler. Ne temizlik yapabildim ne bir şey. Herif kurbandan gelecek, temizlik bitmemiş. Anne. Ne var anne? Abim vuruyor. Abinin canına canına bak. Ver Ha. Terliği getir. 20 lira verdim onun çiftine, terliği ver. Getir. Anne kurban kovaları nerede? Ne yapacaksın kurban kovasını ya? Vallahi bak o kovanın içine su doldurur seni boğarım çocuk. Bak beni delirtme burada. Ondan değil anne. Babam etleri getirmiş. Ey Allah'ım ya Rabbim, herif geldi etlerine kapının arkasından. Al kovaları indir babana, etleri kalmasın elinde kalma. Sema teyze de sesten çok rahatsız oluyormuş. Ne sesi ya? Ses mi yaptığımız var burada ya? Ben onun bir ağzını yırtayım. Ben bir ağzını